bwoboibi anyara koba kagosambwa goika gokwa obotko bogokera rero ase ensemo ya Nyangusu ase abanyakenyoro b'ensemo yo baesokire na kwimurunganira okoburwa koburendi hase omwamato oyo matigirwa chingoma nabo igo agenderete konyora obubwenia ase nyagitari emo ime y'omochibosongo buna gotumanya Murikito Dominic Nderi. Umusacha muwe myaka igatu ni gasambu gwika ogokwemeye kinyoro kya bondo Nyangusu kikotoka ase bunge abo basi kaunti ya Kisii maiga yare gukagiro gocha koiba ase nkeyemo asatema koibe ng'ombe kolende onyara koba okobwatwa na gusambwa n'ababwato borobonge koba nere ogwaka omwamatoyo mebeti na kumotigara chingoma ase omutwe uyo gasende bono kurwanira obugima bwaye ase nyagitari ememe y'omochio bosongo abayi batufamie tobotuko bagacha toka mwaka ndakoboka kabanyara bagosoka abatuminyoga tibotuko obu bwa rero akagosoka gokura na ntitugokura tugakura na baka tugasoka para umwana nabaigweta gosoka na bamwagete beti boniga mbusongari enjo manyene nigondwarete nigonde paradise korengana ni amategeko nigo banyarako bagucandwa ase kaige tambe asabanya ko bakwibura tugo yabo asabona basabira burende gotingirwa asayiga rikoreta omorembe ekira abantu baganyako bagutumuka ase chinka cyabo orebeiru eritari ori tangani ndire baite karare ko kare gasibu gochimani bagacha bwo bakamwibera ng'ombe andera undi nande bakacha bakamwibera ng'ombe ende ande bara mude chingo kangikira undi soto wana so wenge mine chegwa yali ngiri tukuria Jumamosi okira Jumamosi ero kitariki 15 mutinyo gatano agiye serikali tokonye ikiagera baka gutubwate no banene matokonye agi motobekeza kivije saine ikiagera barato ibeire baire chama ibere nande bato ure chingo gotutabare endo togo sabaga kimotokonye motobekera borendi boisaine ikiagera babere bagotufamia igara undi botambe abayi barasambirwa ng'ega igara kinirende rero nindutwarenge ase bono niga abanyimbo bachakire obotukire kumanyanga mbara bare barenga mono mukagiro yoiga abanyarako bakorundana gotama ase batanyarako bakubwatwa ase bachakire korigigwana kumanyanga nkiki abareta ase nkeyeiga abantu bonsi nigo banyako bagosombanya ko bakoira lichiko asama okabo ekera babwatira bakagiro n'abaiga banyako bakoba ase bitugo by'abanyanyimbo iri banyako bakoigorerwa amashitaka serikali yatokonye ande kero muibi abwatire cyako mubwatoka wato muibi imusiekere imame nyororo nakornya ni myaka 10 gosemeronge banya bwebiro boibi ogotyagara ekinenge tokenga muna no oburire bamenyerta so omubiroye kuripoti serikali y'ambaye magian soko TV koroga igasi je Nyangusu gotoka gaiga ase ward ya Basbogitorio ibunge ya Basi county ya Kisii Letera Dominic Nderi Nyabuto.